بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. المتحدث أستاذ المادة دكتور محمد البدري. سأبدأ بتسجيل المحاضرات الفيديوية التوضيحية باستخدام PowerPoint Presentation لمادة المعدات الطبية Medical Instrumentations لطلبة المرحلة الثالثة في قسم الفيزياء الطبية كلية مدينة العلم الجامعة. سأتكلم في هذا الفصل على مكونات جهاز التصوير الفلوري أو الفلوروسكوبي وتطبيقاته الطبية. The objectives of this chapter, I am going to discuss the fluoroscopy system, the conventional and the modern system. Also, I am going to discuss the comparison between fluoroscopy and the conventional radiography. Image intensifier tube consists of input phosphor, photocathode, electrostatic focusing lenses, anode, output phosphor, and finally, I am going to discuss the clinical applications of the fluoroscopy. The history of the conventional fluoroscopy. First of all, the fluoroscopy was discovered by Thomson in 1896. In 1950, first image intensifier developed with very poor contrast compared with the modern system. Used screen made of phosphor, that means converts the X-ray into a visible light. Radiologist place screen over patient's body in the line with the X-ray beam to view the images. His hand held fluoroscope. Then radiologist looked directly at the screen with lead eyeglass, red goggle glasses for eye protection. The image produced at that time was very dim, poor image, performed in a dark room. Vision could adapt to the view light. إذن في عام 1896 اكتشف العالم توماس أديسون الأمريكي جهاز فلوري أو ما يسمى بالفلوروسكوبي، عملي وتقليدي في وقتها، وتم تطويره فيما بعد ليصبح جهازا نبضيا pulse fluoroscopy. وفي عام 1950 تم تطوير جهاز الفلوروسكوبي باستخدام شاشة تقوية intensifying screen مصنوعة من مادة الفوسفور التي تقوم بتحويل الأشعة السينية إلى أشعة ضوئية إلى visible light، وسبب استخدامها هو زيادة شدة الإضاءة، إضاءة الصورة أو تقوية إضاءة الصورة، حيث تم الحصول على أول صورة غير واضحة بدرجة تباين ضعيفة جدا مقارنة بالأنظمة الرقمية. في وقتها يمسك طبيب الأشعة شاشة التقوية ويضعها على سطح المريض بنفس اتجاه الأشعة السينية الخارجة من المريض. يستخدم طبيب الأشعة نظارات مرصصة واقية لحماية العينين من الإشعاع، وينظر إلى شاشة التقوية مباشرة لتحليل الصور. يختلف الكشف الفلوري عن التصوير بالأشعة السينية التقليدية، حيث تنتج عملية تصوير بالأشعة السينية أشعة صور ثابتة باتجاهين 2-dimensional image على الفيلم، بينما الفلوروسكوبي النبضي ينتج صورا متحركة dynamic images or dynamic study. يعمل جهاز الفلوروسكوبي على زيادة شدة إضاءة الصورة image intensifier، وكذلك إنتاج صورا متحركة ديناميكية dynamic images للأعضاء الداخلية في الجسم باستخدام الأشعة السينية. ويتميز الجهاز الفلوري أو الفلوروسكوبي
الحديث استخدام جهاز تكبير شدة إضاءة الصورة مقارنة بالنظام التقليدي. Fluoro and radiography both use X-ray to penetrate the anatomy, but the difference in exposure time and tube current voltage. إذن كل من جهاز الفلوروسكوبي والجهاز التصوير العادي يستخدمان أشعة سينية التي تخترق الجزء المطلوب تصويره، لكن الفرق بين الاثنين هو في زمن التعرض وتيار الأنبوبة وفرق الجهد بعض الشيء. إذن راح نناقش الأشياء. Tube voltage for the fluoroscopy between 70 up to 90 or more than 90 depends on the type of the units. Tube current in the fluoroscopy between 1 to 5 milliampere. Exposure time, taking long exposure time starting from seconds up to minutes. Source to skin distance, SSD, maybe 20 centimeters or 40 centimeters. Type of study is the static and the dynamic study. إذن صور ثابتة ومتحركة. Focal spot size، حجم حزمة الأشعة السينية الساقطة على سطح الأنود 0.2 to 0.6 ملم. Contrast media، المواد عادة الظليلية أو الملون أو الصبغة، يتم استخدام مادة الباريوم للجهاز الهضمي والأيودين لتصوير الأوعية الدموية. Automatic brightness control، التحكم في شدة الإضاءة أوتوماتيكيا بتغير بين قيمة KVB والتيوب كرنت، أي فرق الجهد والتيار. أيضا من الخصائص لهذا الجهاز use low dose rate الحديث، استخدام معدل جرعة قليلة. use last hold image، الحفاظ على آخر صورة في جهاز الحاسوب. وأيضا can be there are two types of the fluoroscopy, either continuous and pulse fluoroscopy. The patient dose is high due to the long exposure time. Then fluoro system produce X-ray images as radiography, and the viewing of the internal structure and moving blood in the patient, they call it dynamic studies. Fluoro display the image on a TV screen. It's widely used during diagnostic, surgical and therapeutic procedures. إذن يستخدم الفلوروسكوبي على نطاق واسع من خلال التشخيص diagnosis العمليات الجراحية surgical والإجراءات العلاجية التداخلية interventional radiology، الذي يجمع بين التشخيص والعلاج بدون استخدام مشرط في العمليات الجراحية. This part is called the image intensifier tube. image أنبوبة شاشة التقوية توضع أما فوق المريض وجهاز الأشعة السينية تحت المريض والعكس هو الصحيح. إذن the X-ray tube is located under the patient table or above. The image intensifier is located over patient tables and the patient shielding used to reduce the scattering X-ray or to protect the operator from the X-ray. Comparison between fluoroscopy and radiography. المقارنة بين جهازين مستخدمة، الفلوروسكوبي والراديوغرافي or conventional radiography. من ناحية عندنا عدة قيم. التيوب current. Tube current in the fluoroscopy used between 1 to 5 milliampere, while in radiography between 100 up to 1000 milliampere. Tube voltage between 70 up to 90 or more than 90 depends on the type of the machine, while for the radiography using the KEV or the X-ray energy between 20 up to 150 kVp. Exposure time for the fluoroscopy between seconds to minutes, while for radiography milliseconds in the range of 30
or 50 milliseconds for each image. Source to skin distance for the fluoroscopy 20 centimeters to 40 centimeters, while for radiography maybe 70 centimeters for small organs as breast and heart, or maybe 180 centimeters for imaging the chest. Type of the study for the fluoroscope is a dynamic study, while for radiography, static images produce two-dimensional images. Focal spot size, using small focal spot size for fluoroscopy between 0.2 and 0.6, while for radiography between 0.6 and 1.2. About the contrast media الصبغة أو المواد الملونة أو الظليلية. فلورoscopy يتم استخدام الأيودين والباريوم، بينما في الراديوغرافي لا يتم استخدام أي مواد ملونة. That means comparison between the fluoroscopy and the conventional radiography. During fluoroscopy, the radiologist generally uses contrast media as barium and iodine to highlight the anatomic structure, and then views continuous images of the internal structure, while X-ray is on. Patient dose during fluoroscopy is higher than that results from the conventional radiography. During fluoroscopy exam, the staff should use portable shielding حاجز متنقل and wear lead apron, lead eyeglasses وثايرويد شيلد لحماية الغدة الدرقية. إذن أثناء استخدام الفلوروسكوبي يجب على الطبيب الأشعة والمصورين والممرضين ارتداء ما يلي إضافة لاستخدام الحاجز الوقائي المتنقل portable shielding، صدرية من الرصاص، lead apron، نظارات مرصصة لوقاية العينين lead eye glass، وحاجز وقائي للغدة الدرقية thyroid shield. Modern fluoroscopy systems usually use اللزة النبضية الحديثة تستخدم use low dose rate using pulse fluoroscopy, long exposure time, high brightness, high image quality, atomic exposure control. تتضمن أنظمة الفلوروسكوب الحديثة ما يلي: استخدام معدل جرعة إشعاعية قليلة low dose rate، زمن تعرض طويل long exposure time، وصور عالية الجودة high image quality، والحفاظ على الصورة السابقة last whole image بواسطة خزنها في نظام أو جهاز الحاسوب. التحكم التلقائي في تغير شدة الإضاءة atomic brightness control، والذي يضبط باستمرار تغير العلاقة بين فرق الجهد وتيار أنبوبة بين KVB وتيوب كرنت للحصول على أفضل صورة. نلاحظ هذا الجهاز عندنا البيشنت موجود على التيبل والإكس راي under the table، فتخرج عدد الحزمة من الأشعة السينية تتفاعل مع المريض، والإيمج انتنسيفاير تيوب يضع فوق المريض فتتفاعل الأشعة السينية مع المريض، فتتحول عادة تخرج تتفاعل مع الجزء المطلوب تصويره، تسقط على الإيمج انتنسيفاير تيوب الذي طوله 50 سنتيمتر، وتتحول الأشعة السينية إلى visible light باستخدام الإيمج انتنسيفاير تيوب، وبالتالي يمكن تتحول إلى صور مرئية كفيديو بالحالة كاميرا، وممكن عادة خزنها وسيتم مناقشتها في الجزء القادم. إذن الإيمج انتنسيفاير تيوب used to convert X-ray into visible light. The principal advantages of image intensifier tube are to increase the image brightness, provide reasonable resolution and contrast. Image intensifier tube consists of input phosphor made of cesium iodide
with diameter maybe 23 centimeters for small part to be imaged or 57 centimeters for large organ to be imaged as abdomen. Also photocathode electrostatic focusing lenses عدسات تركيز الإلكتروستاتي الإلكترونات. الأنود output phosphor, the output phosphor diameter 2.5 or 5 centimeters. The image intensifier tube long is 50 centimeters. The input phosphor is typically made of cesium iodide, screen of thickness from 2 millimeters up to 4 millimeters, يعني 0.2 centimeter up to 0.4 centimeter. When an X-ray interacts with the input phosphor, its energy is converted into visible light. إذن يستخدم عادة مادة الانبوت فوسفور عادة داخلي حجمه كبير تسقط عليه الأشعة السينية وتتحول من أشعة سينية إلى ضوء مرئي وسمكه إما 2 ملم أو 4 ملم وقطره ممكن يكون 23 سنتيمتر. يستخدم عادة لتصوير small parts such as heart, while 57 centimeter can be used for abdomen. إذن cesium iodide have two diameters ranging from 23 centimeters used for small parts such as heart or 57 centimeter used for the abdomen. Cesium iodide has high absorption efficiency of incident X-ray. The atomic number of the iodine is 53, while the atomic number for the cesium is 55. As the atomic number increases, the probability of the absorption will increase, and then you produce عادة a large number of the electrons, and then finally a large number of the visible light. Photocathode, الكاثود الضوئي, is a thin layer composed of cesium and antimony compounds. The visible light strikes the photocathode, producing electrons. It takes a large number of light photons to emit of 1 electron or more. The number of the electron emitted is directly proportional to the intensity of the X-ray. إذن عندنا نلاحظ الشكل. الأشعة السينية تسقط على الانبوت فوسفور عامل امتصاص عالي، عدد ذري عالي، تتحول إلى visible light، والvisible light داخل المادة يتفاعل مع الفوتوكاثود الكاثود الضوئي بشحنة سالبة، فالvisible light تتحول أو converted to electrons. إذن الإلكترونات عادة will be directed toward the anode. نستخدم عادة focal electrostatic focusing lenses عدسات تركيز التي تقوم بتوجيه الإلكترونات باتجاه الأنود، وبالتالي عادة تخرج باتجاه الأوتبوت فوسفور. والأنود هسه نتكلم عنه. إذن electrostatic focusing lens or focusing electrodes تسمى أحيانا الأقطاب المركزة للإلكترونات are located along the path of the image intensifier tube. Electrons arrive from the output phosphor with high kinetic energy, and killing the image of the output phosphor is magnified in a magnified form. Electrons are focused onto output phosphor by the electrostatic lenses. إذن فائدة electrostatic lenses العدسات عادة الإلكتروستاتيكية تقوم بتوجيه الإلكترونات باتجاه الأوتبوت فوسفور، ودائما الصورة اللي لحد الآن تكون لنا صورة صغيرة. الأنود. Anode is a circular plate with a hole in the middle to allow the electrons pass through it to the output phosphor, which is on the other side of the anode, made of zinc cadmium sulfide. The electrons are accelerated towards the anode by 25 to 35
kilovolt potential difference between photocathode and the anode across the tube, and then produce the large number of the electrons. إذن نرجع للشكل مرة أخرى. عندنا بالحالة تم تركيز الإلكترونات باتجاه الأنود. الأنود موجود فيه ثقب في الداخل من أجل خروج الإلكترونات باتجاه الأوتبوت فوسفور، ودائما يتم استخدام فرق جهد بين الفوتوكاثود والأنود. كل ما يزيد فرق الجهد تزداد سرعة الإلكترونات، وبالتالي طاقتها الحركية تزداد وتتوجه عادة باتجاه الفوتوكاثود. الأوتبوت فوسفور، إذن عندنا إلكترونات خرجت من الأنود باتجاه الأوتبوت فوسفور. وظيفة الأوتبوت فوسفور يقوم بتحويل الإلكترونات إلى ضوء مرئي مرة أخرى. وإحنا عادة كل شغلنا بالفلوروسكوبي هو الحصول عادة على شدة إضاءة عالية جدا. When the electron strikes the output phosphor, light is produced. That means the electrons will be converted to a visible light. The output phosphor is a very thin layer, is deposited on the inside surface of the image intensifier tube with diameter maybe 2.5 centimeters or 5 centimeters. Magnification gain, عامل التكبير, is the ratio of the square of the output phosphor diameter to the square of the output phosphor diameter, as magnification gain equal di square over di square. هو النسبة بين مربع قطر الفوسفور الداخلي مقسوما على مربع قطر الفوسفور الخارجي. ودائما عندنا بالحالة الجين إذا ناخذ 2.5 و 25 are 5 سنتيمتر الاوتبوت والانبوت 50 سنتيمتر، الريشيو بيناتهم 10 تربيع راح تكون عبارة عن 100. لاحظ هذا الجهاز شلون نحصل على الصورة. هنا الاكس راي تسقط على الانبوت فوسفور اللي قطره حوالي 50 سنتيمتر. تتفاعل الأشعة السينية مع الفوسفور، تتحول عادة إلى ضوء مرئي فيزيبل لايت. هل لون عادة البنفسجي يمثل عندنا الفوتوكاثود، والفوتوكاثود تسقط أشعة الضوء أو الفيزيبل لايت على الفوتوكاثود، تتفاعل ويتحول عادة إلى إلكترونات. إذن الإلكترونات باتجاه مختلف نعمل فوكسينج، أي نحدد اتجاهها بدل ما تكون متبعثرة يجب أن تتجه باتجاه الأنود، فنستخدم electrostatic lenses or focusing electrodes تقوم بتوجيه الإلكترونات باتجاه الأوتبوت فوسفور. إذن عندنا الأنود مشحون بشحنة موجبة، ويتم استخدام فرق جهد بين الأنود والفوتوكاثود بحدود 35 كيلو فولت من أجل زيادة طاقة الإلكترونات حتى تتوجه للأوتبوت فوسفور، تخرج من الثقب اللي موجود داخل الأنود، وبالتالي عادة تسقط الإلكترونات على الأوتبوت فوسفور، وقطر الأوتبوت فوسفور إما 2.5 سنتيمتر أو 5 سنتيمتر، وأيضا تتفاعل الإلكترونات مع مادة الفوسفور تتحول إلى الضوء المرئي. إذن احنا كل ما قمنا بالإيمج انتنسيفاير تيوب بعامل ماجنيفيكيشن جين كبرنا شدة الإضاءة إلى آلاف المرات، وبالتالي الغرض من استخدام الفلوروسكوبي هو زيادة الإيمج انتنسيفاير أو الإيمج عادة illumination، فتسقط عادة. إذن أصبح عندنا ضوء يسقط على مرات، ممكن نغير اتجاهها بزاوية 90 درجة وتسقط عادة على تي في كاميرا. الكاميرا عادة اللي هو عبارة عن الكاميرا الاعتيادية، وهنا عندنا موجود تخرج الصورة من الكاميرا من التلفزيون أو الحاسوب، هنا نقول بالحالة السكرين تي في سكرين، ويتحول عادة ADC من عندنا أنالوج تو ديجيتال كونفرتر، تتحول عادة من قيم أنالوج إلى قيم رقمية باستخدام عادة أنظمة خاصة، وبالتالي يمكن عرضها على
التي في سكرين أو خزنها أو طبعها على CD. هذا ما يخص الجزء الأول.